Mima, selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah manang dihamu. Paskah ima barita nauli na pasuang pakirimota. Songon obun na mamornohi tano na hasang. Songon ima haheheon ni Yesus mamornoki rohatta nawasan di akka natahirim. Dang tertiup tanomani Yesus nungara ibana dohot hita majogoarta jala pasuang roha naung sanga madate dohot pakilalaan natar hatos. Tahalason ma hamonangan ni Yesus parholongi na pasuang ngolutta tuha jongjongata songon akka naniasianna. Ala mangolu do Yesus dang be mabiar hita majalahi ari nanengro. Ala taboto sitong do badan ni Tuhani tuhita. Tasoba maibana di bagasat todi dohot hasitongan marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Unang homa biar, au do bonana dohot ujungna. Na mangolu do jala nang mate do au na joloi, jala idama, au do na mangolu ro di saleleng ni lelengna. Jala diau do anak kisu ni banua toru dohot hamatean. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami,
Namadok moliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguluy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporsyaw na mangulu. Pay masahat hami itu labungmu. Amen. Mared dehita. Tatangihon ma patik nidebata di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Ima natar surat di Kolose tolu mamuka sianet sada sahat rodi dua. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamu ma akan adigijang. Ai disido Kristus kudul disiamu nidebata. Akan adigijang ima parrohahon hamu. Unang maaka na ditanoon. Ido sahatna atong mangidugo gumahita tu debata. Hai Tuhan debata, saya pergugui mahami. Mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Mared dehita. Amen.
tima dosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohana sumurung midahami. Hubar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangaleson nami na gudangi. Tatap mahami marhite asini roham jala sesa madosa nami saluhuna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehoba. Unang ho mabiar ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmo au na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Jot-jot do mabiar hita mengadopi ari nanaing ro, molo taida hain ningoluta nang marigat ala ni sidabuon na sosadia. Alamar sirang salileng na siyan na tahaholongi, manang sita-sita naso ratulus. Hira naung tutup do si hirimon tu ari nanaing ro, songon hinabor na tertutup. Alai, di paingo do hita di paskaon, iya tu hatai partonun naso olo mabolokon bonang naung gotap. Di parhasyang ibana doro hatta naung magopui. Jala di paune dei asa tarpatupa ibana nai baru di ngolutta. Ale Tuhan, upasahat kami masih hirimon nami tujuan yarion, tu bagasan tanganmu. Paulak mabuse pakirimon nami, naung sangami top, asa taruli kami di gogo na baru. Laho majalahi arinaneng ro, ikuradedo hita mamemakon boban na pasorat hita mangalakka. Ima akka natatea di arina salpu. Ay jojot do hita sudat mangalakka tujolo, alay seta homol dope napaet di ari-ari nasalpu. Isara, hosom, hasalaan, manang panolsolion ni diri naung manggopang di rohata. Hata nitu hata madok, nunga salpu pangalaho na robi. Haheheon ni Kristusi matada. Pabuwa nunga rumar hinabor ni pangalaho na robi. Unang sailului be sihirimom mutusi. Ale Tuhan Yesus, sadarion, putinggakon kami mata tanganmu, bangko na pasorat kami, gabeso margilok, mangyari ari nanayro. Dihaposi rohanami do, nunga salpo pangalaho na robi, rapon ho mahami nuaeng mangyari ari nanayro. Di namangyahi ari nanengro hita rapot Tuhani, ikon ubaw tado akkabako na sodenggan. Di tahun 2026 nagok hamaolon dohot persiaduon nasai mangahu tu diri. Di jodo hita gabe jolma nai baru namabuan hadameon. Namabuan hademahon. Dada be makasiani diri sadiri. Alai mangolu di bagasar roha namar panarihon tudongata narap merlojong dohot hita mangyahi ari nanengro. Masa depan nadenggan dada marojahan tuguk-guk ni hamorauta. Alai sadia godang maholong ni Tuhani natapapatar tuna humaliang songon akka naung pinay baru ni Tuhani hita. Pai baru marohanami ale Tuhan, asa unang be dirajai rohadiri kami. Saibain maganup kanami, papatarhon holongmu, asa dohot halak na asing, jupangan pakirimon mahite ngulu nami. Tuganup keluarga nama rukil, alanyaka persiaduon ni parnguluan, haheheon ni Yesus yang namate, ima papos rohata, molo hamatea penunga ditaluhon ibana, datung so tarurupan na hita mangadopi akan manosak nguluta. Pangajarion haporseaon na denggan tuyanakon. Ima molo di patuduhon na torasna tuyanakon na hape na masa rope hamaolon dang busisaon. Alay manotong do na sida mga sahot Tuhani. Salpo ma pangalahon na robi. Holso busisaon biar.
Ale Tuhan Yesus, molo marukil kami Allah keperluan siapari, dohot masa depan ni anak nami, paingot mahami, paboa hodo nak Tuhan masa depan nami. Upasahat kami manasana hinolsohon ni rohanami Tuho, naung monang manaluhon haholomon dohot hamatean. Amen. Maredde mahita. Tatangihon ma hata ni debata turpuk epistel di pesta perjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Ima natar surat di Hosea onom mamuka sianet sada sahatrojionom tajahama marsika soren. Beta hita asa mulak hita tu Jehoba. Ainunga ibana mangaribahi laus ibana pamalum hita. Nunga ibana mamugangi laus ibana manawari hita. Saya pangoluona dohita dung salpu 2 hari, tole patulu harihon paheheon nahita, asa mangolu hita maradopon ibana. Say manada mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jehoba, tudoson buhasiang arido sitong ni habibisarna, jala say narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Tung ahama bahenokku tuho ale Efraim, tung ahama bahenokku tuho ale Juda, hai tudoson ompun manogot do ada uton muna, jala tudoson nampur manogot natibu manaek. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang, hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku, gabe besar akka uhupu songon panodang. Ai lomoan dorohaku mida asini roha, asa mida pelean, jala lomoan mida parbinotoan di dibata, asa mida pelean situtumon. Ima sahatna, martua do akka natumangihon hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Maredde hita.
tidakkon ma haporsiautai, songon na hinatidakkon ni dongatta sa haporseaon di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatulosan, na tumupalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabay-bagabayan siyanton di perbadia, andorang sohahuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di panghuhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tua no toru dung ditanon, na mulak mangolu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu duhot na mate. Au porsea di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasudan. Amin. Persembahan kor sian inahanna.
Ting Huria atau Warta Jemaat Minggu Pasca Parjolo 5 April 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang sedang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, pinuji madebata anak aman itu hatta Yesus Kristus, naung manubuhon hita padua halihon, sian godang niasi ni rohana, marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus sian akan namate, asa marpakirimon na mangulu hita. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang karena rahmat-Nya yang besar telah melahirkan kita kembali oleh kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati kepada suatu hidup yang penuh pengharapan. Sada Petrus sada ayat 3. Nama ragam sada Pakobasion Pasca 2026. Sada titik sada Sadarion ima pesta Pasca Parjolo manang parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Sada titik 2 Marsogot hari Senin tanggal 6 April 2026 ima pesta Pasca paduahon. Marminggu dohita masuk pukul 10:30 botari. Jala laos disadari ima puncak parheheon perempuan Huria. 2. Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 12 April 2026 naroon di parmingguan pukul sia 30 di sakapi Huriata do patupahon Padidion Nabadia tuaka poso-poso ianakon ni Huriata. Do mutusi sinunggulhon ma tusude natoras ni aka danak nanaing majalo Padidion Nabadiai asaro madohoti perguruan ni natoras di hari Rabu dohot Jumat tanggal 8 dohot tanggal 10 April 2026 pukul 10.06 WIB botari. Maringanan di ruang aula. Hobartusi taingot bema 2 titik sada natoras nidak danak nanaing terdidi ima na langsung ro mendaftarhon manang pasuraton goar nidak danaki laos madohoti perguruan ditiki nanaung ditotuhon Rabu dohot Jumat. 2.2 si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris Huria na Parjolo surat pengantar sian situa wek na paduahon fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar na patoluhon buku ripe manang kartu ruas. 2.3 nama nopang manang naro sian Huria na asing asa dibuan ma surat keterangan sian Huria harorwana na diterdatangani uluan ni Huria tabani fotokopi akte lahir manang surat lahir 1 lembar. 3 apresiasi ruas nama rumur 70 tahun. Di minggu sadarion di parmingguan pukul sia 30 WIB dung sipul titing patupaun ni Huriata do pasahat ulos hatuaun tu ruas nama rumur 70 tahun manang lobi ima nama ulang tahun sia tanggal 2 Maret sahat rodi tanggal 5 April. Pelian bulanan keluarga. Amplop pelayanan bulanan keluarga tu bulan April 2026 nungaradebe di kotak na di teras ni gereja tahun. Tabuat bema jala papungotama di hari Minggu tanggal 12 April 2026 naroon. Marsangap madebata marhite pelean nata pasahat tuhuriana. 5. Titing marbagas. 5 titik sada. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma
Dr. Mission Pasaribu, anak ni Amang Padita Sarip Amsal Pasaribu STH, tubuh ni Inang Rosma Boru Pangaribuan, Sian Huta Komplek Gereja HKBP Cijantung, Wek 2 Cijantung 2, Huria HKBP Cijantung, Dohot Orwana Francisca Helena Skibel Pangaribuan MA, Boru ni Amang Tilo Bruno Skibel, tubuh ni Inang Petra Kaurer Skibel, Sian Huta Jalan Tukat Anyar Sada, nomor Sada Sanur Kauh, Denpasar Selatan, Kota Denpasar, Bali, Huria HKBP Denpasar, Bali. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. 5.2 Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Marbagasma Martin Niko Putra Marpaung Ruas Naposo HKBP Cijantung, anak ni Amang Padapotan Marpaung Nahinan, tubuh ni Inang Sukartini Maria Boru Panjaitan, Sian Huta Kampung Cipayung, RT 003 RW 04 nomor Sia Pulonom, Wek 15 Ciracas 2, Dohot Orwana Rida Septiani Purba, Boru ni Amang Rapolo Purba, tubuh ni Inang Nurhayati Boru Sirait, Sian Huta Cisalak Pasar, RT 004 RW 07 nomor 10 Sia Cimanggis Depok, Huria HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 10 April 2026 di HKBP Pasar Rebo. Onom ruas namoding nunga jumolo marujungolu sia tonga-tongata Noel Halomoan Marpaung umur 21 tahun, anak ni Amang Binahar Marpaung, tubuh ni Inang Yelita Roselin Boru Gultom. Nah di hari Rabu tanggal 1 April 2026, alamat Jalan Melati Opat, nomor 20 Tolu, RT 014 RW 01 Kelurahan Cijantung, Wek Walu Kapungasam. Ibu Matarapul keluarga Nadi Bagasan Habot Nirohai, Uhut di Pargogoi Tuhatta Debata. Itu ucapan terima kasih. Marhite titingon Huria Pasahaton Mauliate tu seksi Parpon Huria Manang SPH naung Pasahaton satu set bunga altar di Perminggota Sadarion. Songonima titing namasa di tongotongan ni Huriata di Bagasan nasa mingguon, aka titing na asing boy mata jaha di lembara titing na adong di Hitabe. Saya di pasu-pasu debata mahita di sude panggul mito ni ngoluta horas. Maredehita huhutma tapapungu peliata kantong sada A dohot sada B.
Kami ni debata na sumurung sian saluhud naroha. Ima na mangaramu ti-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Paskah Madita. Selamat Paskah. Horas. Hatani Tuhata di tonga-tongani perpunguan pesta Paskah di hita. Imana tersurat di Sada Korin bidu 15 ayat seda sahatu ayat 10 seda. Alai naing ma pabotohokku Tuhamu akadongan barita nauli nahu baritahon Tuhamu na jinalu muna naung gabi hacongcongan muna. Lausido perhitian muna gabi malua. Namun ditiup hamu hatana binaritahon Tuhamu ia naso sadok magopo hamu persea. Aisian mulana upasahat Tuhamu nahujalo oddo. Naung mati do Kristus alani dosata ubartu natar surati. Naung tartanom do ibana gabe dipahehe di ari patuluhon ubartu natar surati. Jadi dipataridahon do dirina tusikefas dungi tunasa 12. Dungi dipataridahon dirina sahali tulubi 500 dongan. Na tumorop sian akai mangulu dope. Deba do naung moding. Dungi dipataridahon dirina tu si Jakobus. Dungi tu aka aposteli sudina. Alai dipudini saluhut nai. Dipatarida hodoibana naung tuau na tardok tubu dina sotikina ayau do nau met sian aka apostel na sotama doau nian goaran apostel alai naung kule ala naung hulele huriani debata alai nadiau nuaing sian asin rohani debata do ubahen nadapot jala dang namagopo asin rohana natu awi ay gumudang do nahu ulahon sian nasida saluhutna alai dada au tahe asin rohani debata natu awi do atong manang au pe manang nasida songonido parjamitau nami jala songonido gabe persea hamu. Edo anggo sahatna. Huria di sepanjang kehidupan. Mulai zamani apostel sahatun waeng onma nagabe perseteruan di tonga-tongani ngoluni khala na porsea. Ima adong pola pikir na terus berbeda di tonga-tongani khala na porsea, di tonga-tongani halak na mangihuton Kristus tersusup do ima sada kebutuhan na tidak terlepas sian parnguluni jolma nadong di Portibion. Ido mabaen adong ajaran-ajaran filsafat na menyesatkan di tonga-tongani ngulu ni halak na porsea ala adong namadok ikon selalu do gabe pertimbangan nadong di Portibion ima sebab akibat. Mulu digoari sebab akibat
sulit untuk menjalo tanda-tanda mukjizat. Molo sebab akibat sulit do majalo haluaun nasian asini rohani debata. Alah sebab akibat selalu ditimbulkan bahasa namar sahih tahu alana adong do sebab musababna. Bahasa au songonon ala adong do sebab musababna. Bahasa adong pertibian adong do sebab. Alani gabe gudang do halak ragu-ragu di barita nauli na di pasahat ni Paulus tuhuria na di Korin nunga kehe Kristus. Yesus itu sudah bangkit pada hari ketiga. Alanima didok Paulus dang holan barita na songoni dang segedar mitos alai adongdo saksi sekefas sude akasisianna si Jakobus dohot 500 salak mangolu do pesonari. Puasa satu si di patorang si Paulus tuhuria nadong di Korin. Na parjolo gudang do halak meragukan hahihioni Tuhan Yesus. Gabe didok itu adalah sekedar mitos na terjadi di halak Kristen mula-mula. Ala buat satu sih di bagian Paulus dorongan na luar biasa ikon di paboa manang di patorang Paulus songon dia do parheheni tu kata Yesus di tonga-tonga ni ngulu ni colong. Alanima didok Paulus huria na sedang terombang-ambing. Huria na sedang adong perpecahan. Huria na adong sedang masalah. Di tonga-tonga ni ruas ni huria. Nasada madog au do golongan on. Nasada madog au do golongan nason. Nasada nai mandog au do pangihut. Ni Paulus dohot nasing. Mulo songoni do rohamuna hot mahamu di portibion. Danga dong bedana hamu dohot halak nadang Persea di Kristus. Boy do diselesaikan Paulus si tentang perpecahani gabe adong matimbul muse namandok bereng ma halakipe nunga merbeda. Ahado berita ni di pasahat ni halaki. Berita holong do. Songoni do holong ni Kristus. Songoni do holong ni dongan. Songoni do holong ni halak Kristen. Gabe adong sada nama cai maul di patorang Paulus. Mengenai asini rohani di bata di tonga-tonga ni ngolu ni jolong. Ala dong do perpecahan. Ido tong mambain tangiang ni Tuhani madok asa sadado sudi halak Kristeni nadong di Portibion baru ma sudi jolma mandok tohodo Kristusi nahihi. Benarlah Tuhan itu adalah juru selamat. Jika orang-orang percaya semua boleh bersatu.
ido tangyang ni Tuhan ta Yesus. Alani tidak mungkin halak persea di Kristus si holong rohai dohotita nama dok kasihlah diutamakan di antara segala sesuatu. HP hita sama hita pi nunga adong perselisihan. Bapak-bapak gereja mulai abad ke-19 naing pasadahon halak Kristen sudina dong di Portibion sesuai doho tangiang ni Tuhan ta Yesus. Alai sampai ratusan tahun tongdo dang bui marsada. Suang-songoni di Indonesia dipasangat oleh para ahli teolog na digagasi oleh HKBP tahun 50 madok tapacong-cong sada persekutuan gereja-gereja Indonesia. Asa marsada dohita sude hala Kristen nadong di Indonesia. Asa bui tapasahat barita nauli di tonga-tongani halak nadang persea dopi asa bui persea. Alai satu nuaing dang marsada dopi. Dang holan nang dang marsada di tonga-tongani halak Kristen nadong di Indonesia. Ternyata di tonga-tongani huria pi maul do pasadahon. Apalagi mulu adong rencana manang program. Sudi do mandok menurut tahu. Menurut pikiranku. Menurut pendapatku. Alai dangadong naulu tahu. Sudi namandok ikon songonon ma. Alani ma. Gabi adong ma sada perbincangan na tidak pernah putus-putusnya di tonga-tongani halak Kristen tentang hasadaun. Di tonga-tongani huria. Mulu songoni pihama. Aha ma solusi, aha ma padapota tentang membangun kebersamaan di tonga-tongani huriaun. Ya. Suang-songoni di tonga-tongani keluarga pi ternyata mauldo pasadahun tahi. Ya. Hanya mau merencanakan sesuatu pi nungadong perbedaan. Alanima adong halabata nama dog songon paranganangani parsedul. Ya. Dang ngopi adong hasilna ngamar beda. Ya. Belum mewujudkan cita-cita sudah habis tenaga. Akhirnya dangadong ma kenyataan. Hidup di tengah-tengah keluarga, holan pasadahon na dua pe nggak mau. Ya. Tapi berbahagialah yang boleh bersatu dan menikmati kebahagiaan. Karena sebenarnya orang-orang percaya disatukan Allah untuk menikmati damai sejahtera, saling mengasihi dan saling membahagiakan. Karena itu Yesus hadir di tengah-tengah dunia ini. Ulu domate, dohot disilakon, holan alani, bui asabui dohita mardami tu debata. Holani domisina.
HP nungah dipadami hita tu debata di bagasan Kristus na tarsilangi. HP di tonga-tongan hita sama hita dang bu hita mardami. Efek tidak ulu mardame gudang. Mulu sonari luar biasa do efek perang Timur Tengah. Nanti. Sudah do terimbas. Ya. HP isan do namar porang. Isod do na menderita. Songo dia mulu aka amata do tinata marporang. Isi do na berimbas. Ya. Iya nakonna. Ya. Dang holan iya nakonna. Huria. Ya. Saya ada marminggu. Saya ada di Jebu. Mulu amata marminggu. Inata di Jebu. Mulu inata marminggu. Amata di Jebu. Bahasa asa unang rap. HP nga di pasada. Tong dona yang pisah. Ya. Ini kehidupan yang sedang terjadi di tonga-tonga ningolutta. Songonima keadaan huriana di Korin tentang bagaimana mereka terbelah-belah. Lu jado Paulus maduk. Lu jado Paulus pasahaton hatani debata. Lu jado Paulus padomu-domu honi. Alanima sai di dok Paulus. Laba do HP hamatean enna. Alai mulu mangulu piau. Kristus ima diau. Manang songon dia pi persoalan kehidupan na sedang kuadapi di tonga-tongani ngoluon. Saya do na terus supaya ngot. Ikon hubaritahon barita nauli. Mungkin ina Paulus. Audo gumodang marulaulaun. Pasahaton barita nauli. Alai dang alani. Audo nau met-met. Sian aka sudi rasuli. Molo pegudang nahula. Paulus mau merendahkan diri. Paulus mau memberikan yang terbaik. Walaupun dia kerja begitu luar biasa. Dia mau katakan, aku hanya mau memberitakan kabar sukacita. Alanima Paulus, saya terus gabe sada na macai penting di bagasan ngoluna. Ima pasahaton berita nauli dalam keadaan sulit manang lasniruh. Dia tidak dibatasi oleh keadaan. Tetapi dia terus menyatakan berita kebenaran di tengah-tengah kehidupan orang percaya pada saat itu yang sedang mengalami masalah di tengah-tengah Kuria. Alanima. Ado hira-hira nabui. Gabi makna pasca di tonga-tonga ningolutta. Yesus sudah bangkit. Sudi doa kasisianna. Sudi aka ina. Sudi aka namadog Kristus Tuhan. Marlas ni ruha. Di hahino Kristus. Sudah pasahaton Kristus telah bangkit. Dia telah bangkit. Gudang halak dan porsia. Sisian napi. Saya hulan menghindar. Di tonga-tonga ni harameon. Alai terus bersembunyi. Sampai Kristus bangkit. Setelah bangkit mereka tidak percaya. Mereka pergi ke kuburan dan melihat. Dan itu
menjadi realita kehidupan. Sudido merlas niroha. Haheheon Kristus mengubah kehidupan ni halak khusus sesiana dohot pengikut mandok adong perubahan sian duka na mendalam, sian keterpurukan, sian keterpukulan gabe adong las niroha. Berita kebangkitan itu membawa sukacita. Mungkin adong di tengah-tengah tasonari na sedang marsak. Ade. Mungkin sekarang kita sedang bergumul. Mungkin kita sedang menahan tangis karena persoalan kehidupan kita. Masalah dan tantangan yang sedang kita hadapi. Alai di hari Paskahon ikon hihido hita. Sian keterpurukan. Tidak akan bisa mengubah hidup kita tangis dan kekhawatiran. Alanima didok akan tua-tua na julu tikihami met-met muladong masalah, muladong sesuatu tangis, saya didogma tidak bisa menyelesaikan air matamu itu dengan masalah. Tidak akan bisa diselesaikan masalahmu itu hanya dengan air mata. Tetapi selesaikanlah masalahmu itu dengan kebangkitan dan pergi lalu melakukan. Jangan kita mengurung diri dan meneteskan air mata karena itu tidak akan menyelesaikan masalahmu. Alanima sudi sisianna madok. Kristus itu sudah bangkit dan kami akan melakukan perkara-perkara besar. Nunga dibering, nunga dibaritahon alai sian-sian nasa diri pe dang porsea. Sebelum aku melihat, suang songoni di tonga-tongata. Mungkin ketika kita punya masalah dan beban berat, kebangkitan Kristus boleh membangkitkan kita, kita katakan, oh tidak mungkin, itu mustahil. Lalu dia berpikir terus menyembunyikan diri dan terus menangis. Sebelum aku keluar dari permasalahanku, sebelum aku bangkit dari keterpurukanku, aku tidak percaya bahwa kebangkitan itu boleh mengubah kehidupanku. Seperti si Thomas. Adong dona songoni. Dipahehe Tuhan itu. Porsia mahamu. Ya. Tuhan akan membangkitkan kita. Tuhan akan memberikan kita. Tuhan akan memberikan masa depan buat anak-anak kita. Bagaimana kita bisa menata anak-anak untuk menggapai masa depan? Na parjulu didok. Julu adong ma damai nasian debata. Kita bisa selamat karena kita didamaikan oleh Tuhan. Keluarga bisa selamat mulu suami istri boy mardami. Tidak ada jalan untuk tidak berdamai. Keluarga Kristen, sekali lagi saya katakan, keluarga Kristen untuk menikmati kebahagiaan ima jambarna. Itu bagian orang-orang Kristen yang menikah di HKBP. Ya. Karena apa? Karena ada martupul. Ya, asa adong marpikir-pikir. Tohodo buyau mengatasi hata kangaw ni amat tahun. Ya. Buyau mabigi sudi hata-hata ni inat tahun nanon. Ini realita yang sedang kita hadapi. Dalam 2 minggu lalu kita diperhadapkan untuk
mengikrarkan janji bahwa aku mengasihi dengan segenap hati, aku mengasihi dengan kekuatanku, aku mengasihi dengan segala hidupku. Tidak ada yang tersisa. HP seminggu sudah ada hal yang tidak cocok. Setahun sudah ada yang tidak kebersamaan. Kebahagiaan seolah-olah sirna begitu saja. Karena apa? Karena kita kadang-kadang tidak merenungkan betapa luar biasanya Tuhan menyatakan di dalam liturgi itu, kita bukan berjanji kepada suami kita, kita tidak berjanji kepada istri kita, tetapi kita berjanji kepada Tuhan untuk mengasihi dan mencintai dengan segenap hati. Karena itu, inilah yang perlu terus dibaharui di tengah-tengah kehidupan ini. Supaya anak-anak yang dititipkan oleh Tuhan kepada kita itu menjadi anak-anak yang boleh menempati masa depan yang penuh dengan harapan. Bukan dengan kegalauan. Bukan dengan keraguan-raguan. Molo mangoli au songonon do hapi. Molo muli au songonon hapi. Ini akan kita sirnakan. Bahwa hidup berkeluarga itu adalah hidup damai sejahtera, sukacita, membentuk dalam satu wadah, saling menerima satu dengan yang lain. Bangkitlah, semangatlah, dan baharuilah cinta kasihmu, dan baharuilah janji pernikahanmu, maka engkau akan bangkit dan boleh menerima dia sebagaimana dia ada. Karena itu adalah bagianku, bagian kita. Mulu marneng neng do, bahido. Nata jalo. Itu pilihan kita. Ya. Itu adalah pilihan yang kita tentukan. Kenapa? Setelah kita diberi untuk saling mengasihi, kita tidak mau. Karena itu Paulus mengatakan bahwa kasih itu lebih besar daripada segala-galanya. Di Paulus madok alana perpecahan ini, asa tuludo nahot ima haporseaon pakirimon dohot haholongon alai haholongon do naumbalgai. Kasih ternyata lebih besar. Uang belum bisa menyelesaikan perdamaian, tetapi kalau kasih pasti dia memberikan perdamaian. Yesus mau mengorbankan hidupnya hanya untuk saya dan saudara agar saya boleh berdamai dengan Tuhan. Bagaimana dengan hidup kita? Maukah kita berkorban? Kalau Kristus mau berkorban untukku, aku harus dalam hari kebangkitan Kristus ini, saya harus mau berkorban. Ahadonata korban di tengah-tengah keluarga, suami manang istri kecuali nahana deh. Mulu suami istri yang berkorban yang pertama adalah perasaan. Ya, saya hudok mulu pe hamu suami istri sedang digoresi oleh, ya pastilah kita pernah digores ya. Pastilah pernah kita sakit hati dibikin pasangan hidup kita. Lalu katakanlah kepada diri kita, ngau parade hasian hati-hatiku untuk digoresi. Mulu ngadi parade berarti dang luka be, luka ale dang acit. Alana ngadi parade. Alani mak parade mautik. Iya, hati kita untuk digoresi pasangan hidup kita. Korbankanlah perasaanmu ketika
suami atau istrimu marah. Ya. Karena kadangkala seperti apa yang dikatakan oleh orang-orang bijak, 3 kali lipat ya istri itu berbicara daripada suami. Kalau 21.000 satu hari istri, hanya 7.000 suami. Ya. Jadi kalau belum selesai paso buma, asa habis. Ya. Kalau habis sodi, dan pula ditabai. Ya. Itu menanti ini dengan sabar itu juga perlu latihan. Ya. Perlu juga kesabaran. Perlu juga pengorbanan. Mendengar yang kurang kita sukai itu sangat menyakitkan, tetapi kesabaran itu akan menyelesaikan segala sesuatu sehingga kita boleh mulu ngasai omah asa ubahan kopi, ya. Pasti doso, ya. Aile mulu ngadang-adong bekamus, ya. Minum kopi jangan ngalu jaho nama katai, enak. Ini kehidupan yang perlu kita bangun dan itu perlu kita latih. Ya. Unang pesta ada di julus, ada di budi. Rapma, alana tua-tua mandokon rapudur mahamu. Raptu dulu, raptu teruan. Setelah nama tua otik, ada di julus, ada di budi. Julu mahamu. Enggak bisa, harusnya kita harus bersama sampai akhir hidup kita. Karena itu di dalam kebangkitan ini, bangkitlah kita untuk memberikan kesegaran yang baru. Bangkitlah dari masalahmu agar engkau berbuatlah dan berdoalah. Maka Tuhan akan memberikan kekuatan bagi saudara dan saya. Amin. Dan inilah yang mau kita respon kebangkitan Tuhan di tengah-tengah ngulut tahun. Ya. Kebangkitan Tuhan di tengah-tengah hidup kita. Mari kita bersama-sama mulona sautpi na kebaktian on, boy mardame di tengah-tengah keluarga, boy bersukacita, ini akan mengubah jantung luar biasa. Amin. Amin. Ya, ala gudang do. Efek yang kecil itu membuat keluarga berubah. Alanima di tiki kebangkitan Kristus ini ada beberapa hal yang mau kita boleh renungkan. Ya. Kita harus tetap menyatakan sukacita lasni roha di tengah-tengah keluarga. Apapun yang terjadi. Di masa-masa sulit sekalipun, buido hitamar lasni roha. Itu artinya anak-anak. Nah, kedua, hiduplah dengan kuasa yang diberikan Tuhan. Kuasa kebangkitan itu akan mengubah hidup kita. Nah, julu dan boy kita mengampuni. Coba belajar mengampuni. Pasti jantung kita akan lebih nyaman daripada kita tetap menyimpan dendam. Nah, patuluhon kita harus boleh menjadi saksi kebangkitan itu. Mulu Maria mandok nunga bangkit Kristus. Hitapi ikon gabisasi nunga bangkit tahu di sian keterpurukan, sian ketidakmampuan, aku sudah kuat karena Tuhan ada, karena Dia setelah bangkit, karena Dia memberikan kekuatan bagiku sehingga aku boleh berjalan bersamanya. Karena anak-anakku yang dititipkan akan menjadi anak-anak yang hebat dan luar biasa. Karena aku tetap berdoa sesuai dengan tahun transformasi. Mari kita satukan hati di tengah-tengah keluarga. Mardami sonang pasahaton barita nauli sekaligus mangidu
pangurupion sian di bata asa margogo hita malugahon sude keluarga ta. Asa bui hita tetap maju saat Tuha yang dikatakan sukacita dohot lasni roha di tonga-tongani keluarga ta. Tuhan memberkati. Amin. Kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Pagi kebangkitan-Mu, kami boleh merasakan kasih setia, kelegaan, dan sukacita. Karena Engkau telah memberi kebangkitan juga bagi kami dari keterpurukan ekonomi, pergumulan oleh karena masalah, persoalan di tengah-tengah keluarga. Tuhan tolong kami agar kami boleh bangkit. Pahopu kami itu boleh menjadi anak-anak dan pahopu yang berguna di hadapan-Mu, negara, dan menjadi sukacita bagi keluarga. Karena itu Tuhan, biarlah juga Engkau memberkati setiap pekerjaan yang kami boleh lakukan, agar itu boleh mencukupi segala kebutuhan kami. Usaha yang sedang kami rintis, biarlah juga Engkau berkati berkelimpahan, agar itu juga boleh menjadi saluran berkat buat Kuriam, Dohot Sudi, keluarga. Tuhan, pada saat ini ketika kami mau pulang, setelah merayakan kebangkitan-Mu, Paskah sukacita, biarlah Engkau memberkati kami satu persatu, agar kami penuh sukacita dan damai sejahtera. Ajar kami untuk melakukan perkara-perkara besar di tengah-tengah keluarga kami, sehingga kami boleh menikmati damai sejahtera sukacita di tengah-tengah keluarga bersama anak-anak kami. Karena itu Tuhan, berkati semua hamba-hamba-Mu, berkati semua jemaat-Mu, berkati semua para ledu-Mu, dan seluruh kehidupan kami. Kami yakin dan percaya hari ini Engkau akan membangkitkan kami dan menuntun kami untuk menuju masa depan yang penuh dengan harapan. Karena kami yakin janji-Mu itu akan nyata di tengah-tengah kehidupan kami. Doa dan permohonan kami sampaikan hanya di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 37 tanpa sahat ma piliata.
Nyakon ma piliata martang yang mahita. Ali di bata manamina di banu agicang. Kodo haroroan ni salut si leon adinggan. Dohon na saulibasa na mauliutus. Upasata mi mas yan nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasang kapipilihanon patimbulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir kami mandok mulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami, jala para siroha, mauliati marohanami jala pujian nami ho. Ala naong ditubuhon ho hami padua halion sian godang ni asini roham, tu pakirimon na mangulu marhiti-hiti hakiheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namati. Nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi dihami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihuton nami. Namarlas ni roha dohami nuaing marningot hahihion nai. Nunga talu si bolis, talu hamatian, talu banuaturu. Dang mabiar behami mida hamatian dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manogihon kami, sian hamatian tu hahihion sugud. Alani ubayan hupangido kami, say asi maroham, patugu haporsiaon nami, maniup berita nauli, asa unang ganggu rohanami, dinahubulus kami hamatiani. Saya sungguh lima rohanami dohot rohani dongan nami. Asarap hihi hami sian parohaon naburuki. Asa tarulahon hami parangi naib baru. Saya pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli. Nama maritahon haheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akan napidem. Roha dohot kehe sian dosa nabi. Saya papos marohanami maka persiai. Naung mardami jala mardomu hami tuho. Alani pardengganan na pinatupani anakmu. Saya pasabam jala pamalum marohanami. Topa marohanayas dohotod di namarsihuhot di bagasan hami. Asa tarcongcokon hami. Naung pitor hami alani hatigoran na pinatupani Tuhan Yesus Kristus. Saya sungguh lima pakirimon na mangulu di hami. Asa tarapul rohanami marningot akadongan nami naung cubulo nialapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasyanganon. Sehapu lima akan namatian, na dangol, na pugus, na somarama somarina, akan nama belu, dohot akan nama lungun di banua gicang marhiti-hiti hakiheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliaman nami na di banua gicang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roh maharajaonmu. Saya sahut malomon di roham di banu tongon songon na di banu gicang.
Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangtunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asi maruhana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutondim.